Ngoca' sanèka, "Ko' bilân mon asèla ta' sèpa', ta' nèng melkot, sajjhâk ngènom jhâmo jârèya, asèla ko' nyaman." Sia. Can Pa' Ajji, pas ngoca' makè bu ajjhina, pas mèsem malolo. Sia. Oh, berarti bâdâ sesuatu, ya, bâdâ sesuatu. Can Syahrini, bâdâ sesuatu, ya. Kemudian ada orang bertanya, "Apa benar, Kiai, takdir itu bisa dirubah?" Kaulâ ngoca', "Mungkin." Kenapa saya bilang mungkin? Karena merubah dan tidak merubah itu adalah hak prerogatif Allah. Dan Allah sendiri berfirman dalam Al-Quran, "Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab." Sadaqallahul azim. Bisa saja Allah itu akan menghapus sesuatu yang dikehendaki oleh Allah, dan bisa saja menetapkan keputusan yang dikehendaki oleh Allah, karena satu-satunya pemilik Ummul Kitab hanyalah Allah. Mon Allah sè aghâbây takdir, pas Allah sè ngobâ takdir, sapa sè ghighirâ? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, utamanya guru abdhina, guru ajunan sadhâjâ, Hadratal Mukarram, Hadratal Syekh, Sahibal Fadilah was Samaha wal Karamah, Kiai Haji Ihyauddin Yasin, minangka pemangku atau pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Anwar, Kadur, Pamekasan. Hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi para pengurus Nahdlatul Ulama, bhâghus dhâri MWCNU, jhughân dhâri pengurus ranting NU, dhâri unsur syuriyah maupun dhâri tanfidziyah. Sè abdhina amolja'aghi Ketua Majlis Ratib Al-Haddad beserta segenap pengurus, khususèpon Al Ustadz Khairul Anwar sareng Abah Haji Arifin Mahari. Sè abdhina jhughân amolja'aghi Bapak Kepala Desa beserta Ibu Haji Rosyad dan Hajjah Hayana, sadhâjâ ustadz, sadhâjâ ghuru ngajhi sè hadir è pasemowan molja malem arè samangkèn, sè jhughân abdhina molja'aghi para bapa', èbhu, muslimin, muslimat rahimakumullah. Bhâdhân kaulâ malem arè samangkèn hadir è sèttong kennengngan sè mètorot bhâdhân kaulâ sangat-sangat luar biasa. Aponapa sabâb? Bâdâ sèttong dhaèra sè sanget istiqomah bân ghi' bhuru lastarè ampon dhân kaulâ narèma pamangghi dhâdhâbu dhâri Bapak Kepala Desa bahwa è tempat ka'dinto sangat rutin pamaosan-pamaosan. Khatmil Qur'an bâdâ, èngghi. Jam'iyah, terus kemudian kompolan-kompolan, majelis-majelis dzikir, terutama Ratib Haddad, alhamdulillah istiqomah. Kor terros akadhi ka'dinto, insyaallah tempat ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ tempat sè baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Gemah ripah loh jinawi, saè tempatta, barokah rejekkèna, bân insyaallah salamet dhâri mara bahaya dan bencana alam. Tèngghâl jhâ' dhing-ngèdhingngaghi makè bâdâ kabhâr napa. Aèng tasè' ongghâ malar moghâ ghun pèra' kabhâr. Semeru meletus mangkèn tarètan kaulâ ajunan malar moghâ è ka'dissa' ta' terjadi polè. Malar moghâ terrosa salamet, amin. Bân malar moghâ tarètan-tarètan kaulâ ajunan sè berada di lereng Semeru, sè samangkèn ka'dinto ècapo' musibah, dhâri èpasabbhâr bân Allah. Arta-arta sè ampon èlang dhâri ghântè'na sè rajâ'ân. Sè ampon adhingghâl omor èsapora dhusana, rè-karèna na' potona malar moghâ èjâgâ'â bân Allah. Kaulâ ajunan sè bâk ma'-semma' è Malao', atatangghâ bân Nyi Roro Kidul. Malar moghâ terrosa salamet. Malar moghâ tasè' endâr ta' kerronga. Bân malar moghâ kaulâ ajunan sè mangkèn ka'dinto hadir, bân tarètan kaulâ ajunan sadhisa Jatimulyo bân sekitar ka'dinto para rabu, sadhâjâna bân Allah ka'dinto bilâ bâdâ musibah-musibah ka'dimma dhâr ghun ngèdhinga kabhâr. Karena terus terang, musibah itu dalam setiap saat pasti ada. Betul. Aghâ' ghi' buru kaulâ bân ajunan ka'dinto mendengar satu pandemi yang tidak selesai-selesai. Sè lambâ' ka'dinto pandemi kaulâ ajunan ampon onèng sataon sè tapongkor ka'dinto ghi' jelas nyamana corona. Betul. Kèng jhâ' endâ' budi, jhâ' endâ' budi pas anyama anyar dengan varian-varian baru. Bâdâ Alpha, bâdâ Delta, tao apa'an nyaman. Bâdâ B117. Nah, apa bhâi tèngghâl, pèra' ghun la ngèdhing nyamana malolo, dhâr ta' dâpa'a. Jhâ' pon Pa' Tèngghi ghi' buru è ka'dinto korban hanya ghun sèttong sè matè. Huh, ghâghâ'. Mon è compo' ratosan. Nolong bân malem kapètto, kalèma, kaennem. Pangomoman innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka'dinto kasèttong, berarti orèng kanto nèka saktè. Tapi itu semua terjadi para rabu karena saling bersinanggungan dan berkesinambungan kerjasama yang baik dan sama kerja antara Pak Tinggi bân rakyat. Betul? Sayyidina Ali ka'dinto pernah adhâbu, "Salahul ummah bi salahil a'immah, wa salahul a'immah bi salahil ummah." Bhâghussa ra'yat nèka napa jân pimpinna, tapè pimpinan nèka bhâghus ta' bhâghus apa jân ra'yatta. Dhâddhi pamapanin pimpinna mon ra'yatta ta' eddhep. Di-budina padâ ta' eddhep bâgi ya, makè ra'yat, makè pimpinna. Betul? Ya, pimpinna jhughân sapanèka para rabu, mon pimpinan ta' eddhep, ra'yat ya padâ ro'-noro' ta' eddhep kèya. Alhamdulillah, è Jatimulyo pimpinna saè, ra'yatta saè, pimpinna bhâghus, ra'yatta bhâghus, bân malar moghâ terrosa bhâghus. Dulu, ada padâ ta' kajâwâ'ân. Nèngghu noma tao. Dulu, ghulâ mènta tisu. Panas. Jhâ' bhâi sentrong kadhâriyâ. Mènta tisu. Mon tadâ' tisu, kipas. Bâdâ iyâ. Nah, arè kan la èberri' duwâ' pèlèyan, mon tadâ' tisu, kipas. Iyâ, malè ta' cop-copan, tisu. Iyâ, mon sè cè' ghâghâna, tisu bân kipas. Malè bâk pernah pidato. Oh, mon kadhâriyâ, bânnè la. Oh, tisu, Gus. Iyâ, mon polana bâdâ sorban, iyâ, masa' pas kabâibât sorban. Napa tokang beca' rèya. Pon, kaulâ mator èngghi. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghin, dan kaulâ dâri awal, dâri prolog ceramah dan kaulâ ghi' bhuru, ka'dinto kaulâ mator tempat yang luar biasa. Karena dalam Al-Qur'an, ka'dinto dulu ada satu negeri, ka'dinto tempatnya subur, èmolja'aghin bân Allah bân èpasalamet. Nyamana pa' bhâi ngasèllaghi. Nyamana Saba. Kèng bânnè Saba bhâsa Madhurâ. Mon Saba kan yâ Saba, Pak. Saba. Abit, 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 abit. Negeri ka'dinto berubah. Sè asal Saba ka'dinto adalah penyembah Allah. Orèngnga ka'dinto bertauhid. Ghânèka la 2 taon ta' èangghuy ghânèka. Bânnya' bâng-sabâng. Pon, nyaman dâ. Nèka tokang sarang amandi ghâllu. Panas. Pon. Sè asalla ka'dinto Saba ka'dinto para rabu bertauhid kepada Allah, kemudian berubah seiring waktu, mereka tidak menyembah Allah, melainkan menyembah matahari. Pas èpimpin rato binè', nyamana Balqis atau Bilqis, bânnè Bilqis. Balqis atau Bilqis, èngghi? Sè pas tunduk ka Nabi Sulaiman, ghuru apa? Pon, kita lanjut. Kemudian di dalam Al-Qur'an, di situ dikabarkan ketika negeri Saba itu menyembah matahari, maka pada waktu itu kesuburan yang dulu dinikmati, tamennan sè ngasèllaghin, sè manis wa'-buwâ'na, di-budina èobâ bân Allah pas dhâddhi paè'. Dhâddhi paè'. Akhèrra para rabu sè lambâ' bânnya' hasèlla rugi. Ghâng-dhâghângnga rogi, orèngnga ka'dinto tidak subur, bânnya' panyakèt. Maka pas Allah menegaskan, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sesungguhnya Allah itu tidak akan pernah merubah kepada nasib satu kaum sampai satu kaum itu sendiri merubah nasib mereka sendiri. Allahumma shalli ala Muhammad. Kenapa ini menjadi pendahuluan ceramah saya? Mangkèn kaulâ ajunan, alhamdulillah, salamet menna-menna, Pak, bhâi hasèl ghâjâ' kates, ya. Aja dah. Ghenna, ghenna. È daerah ka'dinto è Jatimulyo, mon ghun namen sayur tombu, betul? Namen napa bhâi tombu, namen nèka tombu, apalagi ghun namen ana'. Jadi banyak. Ghâjâ' ngremmet, ollè lockdown. Tombu namen nèka ngasèllaghi, namen nèka ngasèllaghi, namen nèka tombu kèng-kènga'è. Bilamana keistiqomahan ka'dinto ampon berubah, bahkan keistiqomahan ka'dinto para rabu pas sampè' berubah sekian derajat pas dhâddhi kalakowan maksiat, buktèyaghi ghu'-lagghu'. Musibah silih berganti akan turun. Wal iyadzu billah, dhâri pasalamedhâ bân Allah. Dhâddhi mangkèn ka'dinto, torè mangkèn karè mempertahankan, betul? Padâ bân sè nèka ghâruwa, Bu, èdingngaghi. Ingin mendapatkan kepercayaan seseorang itu berat, dan itu mahal. Dan lebih berat lagi adalah mempertahankan kepercayaan itu. Padâna ghulâ. Ghulâ nèka lambâ' sè terro pas dhâddhiyâ tokang pidato. Acaramah, pas sampè' ongghâ ka panggung, wat-maghâwat toju' dâ' iyâ rè. Ta' ghâmpang. Berangkat dâri bâbâ, dâri koloman nèka, koloman nèka, koloman nèka, ta' pas langsung dâr-nyaladdhâr ongghâ ka panggung dâ' iyâ. Adâ' rèng parcajâ, nampa. Dur-nyolodur yonjhâng orèng ta' ètemmo jhâ' kèyaè. La dur-nyolodur kadhâng cabisna pas èbâghi ka sè noro'. Bhunten ongghuwân panèka. Cabisna èbâghi ka sè noro'. La sanggup bânnè engko' kèyaèna. Sè noro' polana rajâ'ân bân kèyaèna. Itu terjadi dan itu bukan isapan jempol. Èngghi. Kèng mangkèn, iyâ, nasib, nasib. Kèng mangkèn ampon bisa ghulâ ongghâ ka ka'dinto para rabu, itu berarti lama saya ingin dipercaya oleh orang. Tapè samangkèn mempertahankan kepercayaan orèng ka'dinto harus betul-betul dijaga dan itu lebih berat. Padâ bân orèng maddhek mosolla, maddhek madrasah, mendirikan pesantren. Orèng ka'dinto terro maddhek ka madrasah, berrâ', berrâ', berrâ'. Morèdda ghun tong-sèttong duwâ' ghi' aosengan. Meller bânnè la. Ongghâ mon jhât morèd nèng kaduwâ, ta' èpaongghâ dâremma. Èpaongghâ kabbhi, bhender. Wali morèdda nèka la ta' tao majâr napa, sè pentèng ampon la asakola selesai. Èpamajâr ambu. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Waduh, berarti bhender tang bentar. Sesuai bân lapangan. Èngghi, abit pastè budina, bah, bâdâ morèd 100, 200, 300, betul? Itu lama. Kadang masih ada fitnah, bânnè kadang, segghut ada fitnah. Tapi mempertahankannya ka'dinto itu lebih lama dan lebih berdarah-darah. Kenapa, para rabu? Berrâ'. Ani kènè, katoju'an sè katoju'i ghulâ rè. Bân sè korsèna nga' nèka nè. Mèjana nga' nèka. Wuh, ya gagan. Rajin. Manis, glowing. Anèka aghâbây nga' nèka berrâ'. Ghi' bhuto kolè', pas ghi' bhuto manè'-manè', pas ghi' bhuto èjhâi abit, ya. Tapè makè berrâ' nga' nèka, ghi' berrâ'na jâgâ. Sè serbetta. Nako nga' bâng-sambângan. Padâ bân kipas sè ghi' buru rowa. Toju' kodhu sèpa' dâ' iyâ, malè ta' ceppet burdhu'. Bhender? Mon la kadhung burdhu', wah, rèpot. Èngghi. Kodhu jâgâ. Nah, sè terro mabâdâ'â majlis Ratib Al-Haddad panèka, oh, abit orèng sè ro'-noro'a. Orèng pas ngoca', "Wiridan apa, ro, Cang?" "Rotib." "Apa rotib, jiyâ?" "Iyâ, rotib." Iyâ, iyâ, bâdâ ta' tao makè terrangaghi. Rotib. Atanya, wa, ka Ustaz Khairul Anwar bân Abah Haji Arifin. Tanya'aghi. "Napa, Bah, rotib, Bah?" Ajâriyâ nyamana Rotibul Haddad, ajâriyâ mal-amal nas Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Nah, biyasana mon mal-amalan nèka buru èamallaghi, padâ bân jhâmo. Anu nèng ajhâmo kan? Orèng nèka biyasana mon ajhuwâl jhâmo, jhâmona mon terro pajuwâ partama kodhu kabâlâ khasiatta. Mon ta' kabâlâ khasiatta ta' paju. Bhender. Sabâb orèng Jatimulya wa kona nanya, "Mon maca ghânèka, è kaadâ' remma, Bah?" Kan kèra, Pak. Iyâ, mon kèran bâdâ dâ' apana, Bah, dinah makè ta' noro'. Bhender? Nah, iyâ, iyâ, kok. Akon dâ' iyâ. Nomer dua, sè ajhuwâl panèka kodhu sesuai bân essèna sè èjhuwâl. Ajhuwâl jhâmo lempo, kèng sè ajhuwâl koros, ta' paju. Ta' paju. Pas ngoca', "Ènom dhibi', jhâ' polor jhuwâl ka orèng." Ajhuwâl beddhâ' skincare sè bisa mowana iyâ rowa glowing. Adhu, sè ajhuwâl celleng molo. Sapa sè mellèya? Bhender? Bân. Sè nomer tello', jhâmo nèka buru laris bilâ bâdâ testimoni. Ngoca' sanèka, "Ko' bilân mon asèla ta' sèpa', ta' nèng melkot, sajjhâk ngènom jhâmo jârèya, asèla ko' nyaman." Sia. Can Pa' Ajji, pas ngoca' makè Bu Ajjina, pas mèsem malolo. Sia. Oh, berarti bâdâ sesuatu, ya, bâdâ sesuatu. Can Syahrini, bâdâ sesuatu, ya, berarti. Dâri ka'dinto para rabu Ratib Haddad panèka, malem arè mangkèn ghulâ sakadar ingin mempromosikan, ghulâ ajhuwâlna mangkèn. Malar moghâ mandhâr sampèyan ka'dinto para rabu sajâna bânnya' sè ngèrèng. Amin. Ghulâ maca'aghiyâ kètab, nyamana kètabbhâ Al-Imdad bi Syarhir Ratib Al-Haddad. Nah. È dâlem kètab ka'dinto para rabu èbâca'aghiyâ bi' ghulâ è-screenshot. Dhâddhi ghulâ sè nyambiyâ kètab, Pa'. Oh, manyarè, wah, onto-perotonga ka attas. Dhâddhi bi' ghulâ pong-pong bâdâ HP, bi' ghulâ èbâca'aghiyâ. Siap ngèdingngaghi? Dhâggi' empèyan mon la terro, dhuli noro'. Bhender? Sip. Mandhâr paju, bhâi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fawaidu ratibil haddad, dhinèng manfaat faidana orèng maos ratib haddad. Minha ma naqala syurrahur ratib an sahibihi radhiyallahu anhu. Èngghi ka'dinto manfaat sè ampon ènukil dhâri para panyarah-panyarah kètab Ratib Haddad sè mondhut dhâri sumber asli sahibir ratib, dhâri pasèra? Dhâri Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Anna man wadhaba ala qiraatihi, sapa-sapa orèng sè istiqomah maca Ratib Haddad, harasallahu baladahu ay minal balaya wan niqam, maka naghârâna, si naghârâ, Pak. Ta' gung-tanggung, Pak. Bânnè ghun sadhisa berarti, ya. Ah, Berarti mon Indonesia rèya salamet, berarti salah sèttongnga adalah jasanya Jam'iyah Ratib Haddad neng Jatimulyo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sih, enggak nih lah. Ya, mon dhisana dhibi' ta' osa mator jhâ' rèng sè maca. Harasa maka ajâgâ Allah, pasèra Allah, baladahu dâ' neggerina, negeri. Negerinya mana? Negerinya orang yang membaca itu. Ai, artèna, èjâgâ dâri napa, Kè Musleh? Minal balaya, dâri bâlâi-bâlâi, wan niqami, bân dâri panyakèt-panyakèt, niqamah, niqamah. Oh, mangkana wah ghun lowang neng sèttong. Yang berarti rèya rè sè merrè rè. Sè patè saktè dinna' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kemudian ada orang bertanya, "Apa benar, Kiai, takdir itu bisa dirubah?" Kaulâ ngoca', mungkin. Kenapa saya bilang mungkin? Karena merubah dan tidak merubah itu adalah hak prerogatif Allah. Dan Allah sendiri berfirman dalam Al-Quran, "Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab." Sadaqallahul azim. Bisa saja Allah itu akan menghapus sesuatu yang dikehendaki oleh Allah, dan bisa saja menetapkan keputusan yang dikehendaki oleh Allah, karena satu-satunya pemilik Ummul Kitab hanyalah Allah. Mon Allah sè aghâbây takdir, pas Allah sè ngobâ takdir, sapa sè ghighirâ? Betul? Nah, caranya, mon la tao jhâ' Allah sè ngobâ'â takdir, Allah sè neteppaghi takdir, berarti tugas kita itu selaku manossa kabulâèpon Allah, orèng Jatimulyo, tadâ' laèn. Man-ngoman dâ' remma sè èalemma bân sè andi' takdir. Sèra? Masemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana wah bâdâ dhâbu, "La yaruddul qada'a illa du'a'u." Tadâ' sè bisa nolak dâ' ka qada, kaputusan Allah, illa du'a'u, kecuali doa. Ratib Haddad ka'dinto essèna du'a. Essèna? Mara, èberri'na mèngo la. Bacaan sè ghellâ'. Aslahallahu umural muslimin, sarafallahu syarral mu'dzin. Bâdâ? Èbâca bârâmpa kalè, rowa? Èbâca bellung, ka? Berarti ta' tao maca, ya. Soro noro' ghun adhânga. Èbâca tello kalè, è dimma ma' èbâca bellung kalè? Ètemmo bi' kaulâ. Arè berarti ollè noro'-noro' rèya. Ta' noro' ongghuwân, ya. Berarti sè asli sè noro' sè ongghâ è panggung ghellâ' rowa. Mon rèya apa dimma ma' bâdâ bâcaan tello bellung kalè gitu. Oh, ta' tao nemmonè, ya. Jhâ' palèng bânnya'an pètto'. Bâdâ sè pètto' ghun neng jârèya neng sèttong. Adhu, ma' bellung kalè. Adâ' remma korang sèpa' bârâmma. Aslahallahu umural muslimin, sarafallahu syarral mu'dzin. Dâmma abindra. Kader-kader NU. Dâremma artèna, samoghâ Allah mabhâghus urusanna orèng Islam. Nah. Samoghâ Allah mèngo maburung kajhubâ'na orèng sè nyakè'na orèng Islam. Lah. Dhâddhi urusanna orèng Islam, orèng Jatimulyo sè Islam dhâri pabhâghusna urusanna, dhâri pasuksessa urusanna. Amin. Sè kè'-nyakè'na orèng Jatimulyo malar moghâ burungnga. Amin. Baca jhâ' la amin manono. Aduh. Ma' lesso. Allah. Itu doa. Marè ngala' du'a sè populer bhâi la. Pasa'an rè pagghun maca. Bâdâ orèng Jatimulyo ngètèk, tako' ta' maso' ka sowarghâ. Betul? Yâ, makè engko'. Bâdâ orèng Jatimulyo ngètèk, tako' maso' ka naraka. Bhender? Wah, è dâlem, bah, bâdâ, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Èbâca pèttong, tello kalè. Oh. Molèya ko' marèna. Males. Mai sholawat di bhâi. Maju rata patèya sambung jâ' rèya. Apa kèng ta' sambung, apa kèng jâ' ta' tao rèya? Hah? Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ayo, bareng-bareng. Sallallahu. Ya Nabi salam, ya Rasul, ya Habib salam ala, salawatullah. Dhâddhi, sè partama, Allah bhâkal ajâgâ dhisana, kabupatenna, kacamadhânna, kottana, naghârâna dhâri musibah-musibah, wan niqami, dan murka-murka Allah. Murka, duka-duka rowa. Duka termasuk penyakit-penyakit sè ghellâ' kaulâ mator, ghuru. Èngghi. Penyakit sè ghellâ' sè ri-bâri dâteng, ghuru. Bânnè napa, ghuru, kèng? Allah duka. Apa duka jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan nyokkorè ta' patè nyokkorè ka ni'mat Allah. Èngghi. Orèng Jatimulyo nèka ri-bâri sè ghi' tadâ' panyakèt, ghuru, sè èangghep rejekkè ghun pèssè. Mon sehat bânnè rejekkè. Mon lanjhâng omor bânnè rejekkè. Ècapo' bânnya' panyakèt, pas buru èghâressa. Jhâ' mon sehat rejekkè. Mon lanjhâng omor ghân cekka' nyabâ bhâi rejekkè. Iyâ. Jhâ' rèng nikmat itu baru terasa jika itu sudah tiada. Mangkana empèyan jhâ' pas-trapas, terutama nè'-binè' rèya. Empèyan mon peggel ka lakèna jhâ' pas ngoca', "Pèsa ko'." Bâdâ. "Pamolè, pamolè ko', pamolè, pamolè. Ko' la cermet ka bâ'na, molè, molèya." Dibudin sè lakè' pas ngoca', "Iyâ, mayu." Èterraghi, Pak, bân sè lakè'. Dâpa' ka romana sè binè', eppa'na pas atanya, "Apa rè ma' rombongan?" "Kerrong ka empèyan nèka, Pak." Molè ongghu. San la molè sè lakè' pas molè èdina sè binè'. Nuduh ghi' peggel, Nèng, dâ' pa'-sapa'an. Yâ, san la ollè samènggu, pas WA. Na'-ana' bârâs kabbhi, yâ. Yâ. Kerrong la kerrong, kerrong. Mangkana jhâ' pas-trapas dhâddhi orèng. Tako' bâdâ kasta è budina, bhender? Adâ' buwân bettès bâdâ è adâ', buwân bettès bâkon bâdâ è budi, adâ' kasta bâdâ è adâ', kasta bâkon bâdâ è budi. Enjâ' ongghu, yâ. Sè bâdâ jârèya sokkorè nga' empèyan. Embu'en ghuru makè ghighir malolo, ghuru pong-pong ghi' odi' la èdingngaghi. La jhâ' pamaso' ka atè la èdingngaghi. Buru dhâggi' san la matè, ghuru empèyan pas ngoca', "Dhu, embu' la tadâ', biyasa jhângkènè la ghighir kangko è ko'." La èdingngaghi. Embu' bân eppa' nèka mon jhân seppo jhât la sanèka la duka malolo. La angghep Qur'an rosak. Dâ' remma Qur'an rosak? Qur'an nèka mon rosak ta' nèng bâca, bhender? Kèng makè rosak, jhâ' dâ'-teddhâ' nolaè. Iyâ. Empèyan jhâ' ra-sara ka rèng towana. Empèyan dhâddhi rèng towa kèya pola. Ghu-lagghu tako' èpasanèka kèya bân ana'na. Arèya sè aghighir rèya. Ajâriyâ, ono, ono, ono. Ajâriyâ ghu-lagghu sè aghighir. Mangkana empèyan mangkèn mon ghi' bâdâ orèng seppo para rabu, ayo orèng seppona ladhinin. Lambâ' bâdâ sahabat mator, berangkat tentara perang. Pas Kanjeng Nabi ghi' adhâbu, "Ahayyun walidak?" Odi' eppa' bân embu'en bân. Èngghi, "Fa fihima fajahid." Ladhini eppa'en bân embu'en. Dinah makè ta' berangkat perang. Betul? Eppa'en bân embu'en satèya rè, wuh, kajâ' rèng nyarè barokah la ka bârâ' ka tèmor ka dâjâ ka lao'. Ka eppa'en bân embu'en cè' bhângsa. Pengumuman. Orèng Jatimulyo. Duwâna embu' nèka, embu' nèka makè la awam, la ta' tao maca Indonesia, ta' tao bhâsa Indonesia, ta' tao bhâsa Arab, bahkan ta' tao maca Qur'an, la ta' tao ka paddhuna langghâr. Awam. Kèng apa sè èkoca' embu', sè èkaduwâ bân embu', dâ' ka ana', ghi' mandiyân bân wali tingkat tèngghi. Mangkana bu-ibu jhâ' bân-sorombân bânta ka ana'. Mustajab, Bu'. Dinah ana'an ghâruwa, makè la cè' budhuna jhâ' pading-duding malolo. Ma' cè' budhuna monjong. Wa ta' enga' sapopona, bintang pelajar, bintang kelas, bân bintang kejora. Ta' osa la dinah, makè budhu ta' masalah. Sè pentèng akhlakka ana'an polana bâ'-jubâ'. La toro' jhâ' jubâ' jârèya kèng jhât bibit jubâ'. Mon soro maca surat Yusuf, mon parappa'na ngandung, guys, lagi Musleh. Surat Yusuf, surat Maryam, ghuru kan, bah, ghuru sè pènter bânnè mowa, tapè akhlak. Pola mè' padâ bân akhlakka Nabi Yusuf, pola mè' padâ bân akhlakka Maryam binta Imran, paham? Oh, mon mowa ta' nèng pènter jâ, apa jân bibit. Yâ, jhât eppa'an, bah. Mbah. Bah, pandi' ana' ghântheng, tèngghi, konèng, èlongnga loncong. Kan bâghun ngoca' sè lakè', "Ollèna bân sapa rè?" Bhender, ghi? Yâ, dinah. Lanjut. "Wa minha ziyadatul ghina wal barakah wal khairi fi darihi." Sabâgiyân faèdah-faèdana Ratib Haddad jân soghi. Sih. Arè, arè sè kabhuto rè, jât. Èkasoghi. Amin. Sih. Ora lako. Iyâ. Mana lako. Berdoa dan berlaku. Iyâ, lako. Dhâddhi, yâ, lako dâ' emma'. Sampèyan ma' ngoca', "Kèyaè ghuru ghi Musleh ma' ghi' ta' lako ma' bânnya' tamoy, yâ." Ih, di kèyaè, Pak. Bukka' wah labâng, apa la mè' bâdâ rèng namoy. Iyâ, bâdâ rèng namoy, kèng naghi otang, ro. Otabâ kèng ngamponga roko'. Yâ, bânnè jân mabâdâ mapasokan, jân matompes sajâ. Bojok pon laèn, wong kèyaè, ro, kan. Jhâ' bâdâ dâ' iyâ ennar, Pak. Ai, bâdâ dâ' iyâ ennar, Pak. Kan berlaku kèya jârèya. Bhender, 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 bhender. Baik. Tapè sè pamator, apa iku? Binè semaput. Ya. Dâ' remma satèya, ta' mella', ta' meddem, Kèyaè. Oh, berarti la mella' meddem. Dâ' remma kok, nyo'on du'a barokah ka èntèng. Ta' bhândhâ jâ, Kèyaè, paghi' adhâbu, nyembi aèng aja. Bhunten, mellè. Iyâ. Serop, Pak. Sambi. Raopaghi jâ. Ro molè, ro bânnè molè bân sorombân. Bâdâ dâjâna, ro. Mon empèyan mon ta' bakal jâ' ro-nèro, jâ' èserropa matè. Sèko tokang sèhèr, ya. Serro nyarang jân terros. Èncan orèng, empèyan nèka du'an sarang, apa du'an matoron ojhân? Allah, mon jâ' ta' bakal jâ' ro-torraghi jâ'. Ziyadatul ghina wal barakah, kasogiyan atamba, barokah atamba, wal khairi fi darihi, romana jân rajâ. Kan bâdâ roma makè ta' patè mapan maperna ro. Bâdâ. Kan bâdâ roma makè la dhâng-ghâddhâng ro ngabâssaghi sordep. Dâ' rotib per dâ'. Dhâddhi jam'iyah rotib ompama bân malem Rebbhu, bân malem apa? Ma' bhender. Yang teppa' rè. Bân, enjâ' patèngghi marè ngoca' ghi. Ko' ta' wali, jâ' wali murid ko'. Bân, mon ka'dinto bân malem Rebbhu, ya jâ' pagghun baca malem Rebbhu malolo, è romana baca kèya, mènta bukuna. Kaulâ ta' tao kè sè maca kè. Apa sè katao? La ilaha illallah, la ilaha illallah, napa la baca. Dhâddhi, mon orèng maca'an kalimat-kalimat thayyibah sè bâdâ nèng Ratib Haddad, èbaca nèng kennengngan, compo' nèka jân rajâ. Berarti mon la jân rajâ, malaèkat rahmat perna. Mon la malaèkat rahmat perna, ka'dinto pagghun rejekkèna perna. Mon rajâ, malarat lakè binè sè atokarna. Mon ghun ghing-karegghingan nè' sakonè' la biyasa, karna orèng lakè binè jhât kodhu bâdâ karegghingnga. Arapa? Polana marè karegghingan, pas enga' mantan anyar polè. Kan iyâ? Masih. San la sabbhâr, jâ' ya' bhâjâng pas tanangnga ècandhek bân sè binè. Saporana ghun, iyâ, kor jâ' ulangè polè. Ècondos. Anyar polè. Oh, mon tadâ' dâ' iyâ nèng dhu dimma. Ta' mon ghi' mantan anyar, ghu'-tegghu' tanang bâdâ setrumma. Haram nyetrum mon lambâ'. Acora' bâdâ apana dinna' dhiyâ. Satèya adâ' apa? Bhâncang la. Ètakon dimma ma' adâ' apa ta' iyâ? Cara kèng ghun la nèser, dâ' iyâ tako' ghering, dâ' iyâ ghun. Bocah ghellâ' padâ bân bâ'na. Adâ' la cinta ro ta' iyâ. Adâ' la. Sè bâdâ apa satèya? Nèser. Ta' iyâ, ta' nèser. Tako' sè lakè' la temmo la bâto'an, dhi. Arapa, Ka'? Mènta kerrèk, iyâ, ko'. Èkerrèk polè dhu mèra, Ka', iyâ. Adâ' la, po' ta' kajâpo', lo. Adhu. Pangèdhing kabhâr tasè' ongghâ è kodhu la jhâ' la ta' enga' apa sanga. Adhu, lesso. Polè ngarè nè-binè, paghi' ngemban ana' nè-kènè' kadhâ' jârèya. Buh, lessona bâdâna la. Apa sakè' jârèya dinanna jârèya? Iyâ, mon rèng lakè' ghu tao apa? Ghâbây mon. Aduh. Padâ bi' rèya. Jârèya polè. Sala dhâddhi sapa sè katemmowan? Iyâ rèya. Aduh, ya Allah. Aro terro ngajhi nè. Sè ta' kèra ngartè jâ. Mon lelesso. Jâ' ta' èsabâ' è tanang, èsabâ' è pokang, ah. Nyo'-nyo' kabbhi, nah. Ta' iyâ, Pak? Tapè bân ma' ta' ghellem jherrâ. Ko' ma' ghetton. Tapè lesso. Tapè ngandung malolo. Lu ra kèng dârem. Iyâ. Jâ' ra, jâ' ra, marana, mayu, ayo, ano, sambi dârem maro. Jujur, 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 dâr. Lu ra, lu ra. Ngemban ana' jâ lesso, yâ? Oh, lesso iku, ah. Yâ, tapè cè' taona jâ lesso. Mon lahèr sakè', yâ, Bu? Allah, sakè' ta' iyâ, Bu, yâ? Allah, sakè'. Buka dua, buka tiga, dâ' rèya. Tèghâ lo. Èdingngaghi. Tapè ma' èli-bâli, bân. Nyaman iku sapa ngoca'? Oh, jârèya, iyâ, sapa ta' lem, jâ. Oh, iyalah, ko' la tao ka alasanna mon sadhâjâ. Oke, kalangkong, kalangkong, yo. Allah. Cih, mon ghi' lakè'an malolo siap. Rokon. Jhân sè lakè'. Dâri roma. Malolo merrè, bân, Pak. Aduh, ya Allah. Malem la. Ghulâ lagghu', ghulâ lagghu', ghulâ lagghu', lagghu'. Di bagian neng Sumenep pengajian. Pas bâligghâ mangkèn macet. Ghulâ kobâtèr ghulâ. Arè lèkol bârâmpa la. Malem la, kana'. Sapa ngoca' kol 8 jâ? Jam rosak, yâ? Hah? Oh, 7.30. San-mèsan ta' bârâs kabbhi rè la. Sampè' ghulâ lagghu'. Wuh, torot bân. Lanjut. Asik. Kèra ghândhâr apa kok? Wa min lebur dinna' rè. Èlang lesso kok. Jhâ' sakènga engko' ta' andi' bâgiyân lagghu' ro. Sampè' lagghu' kok. Kèng pas tèdung è dimma? Di masjid, yo. Wa minha anna man wadhaba alaihi kulla yaumin la yadurruhu sum wa la yadurruhu sabu' waz zawahif wa sairul hayawanat. Ca' Madhurâna, sapa orèng sè istiqomah maos ratib Haddad, makè racon ta' kèra bisa berpengaruh. Makè raconna salamet. Kor jhâ' bâ' oddhi. Sapa katowana ratib, rèng? Mayu racon, ya, bâbâ. Ta' rèng niat, jârèya nyaman. Tapè mènabi istiqomah èbâca sabbhân arè, kulla yaum. Sabbhân arè. Bânnè ghun ghânèka malolo. Wa la yadurruhu sabu'. Binatang-binatang buas tidak akan bisa memberikan bahaya kepada dirinya. Olar, apa, anu, adâ' macan. Coba sampèyan entar ka kebun binatang. Ta' kèra ngèkè jâ. Waz-zawahif. Apa zawahif nèka? Binatang-binatang reptil. Sebagian anu rowa, pokoknya reptil-reptil rowa. Salamet. Wa sa'irul hayawanat, bân kèbânna bâ' bhâi. Sapè-sapè sè ganas-ganas, mènabi èkaandi' orèng sè maos ratib Haddad, jinak. Iyâ tao mon ratib Haddad karèya. Kasè di lao' rè. Apa bâ' jinak apa? Nako wah jhâ' nyerang apa, Bu? Buh, sih. Arèya bânnè la, mon kadhung ghighir. Salakè' ghighir sakalèyan, mon pèttong kalè ngalto. Oke. Terutama kaulâ bân sampèyan mon perpa'an orèng binè' nèka mon sè ta' sabbhâr nèka duwâ'ân. Tong, perpa'an malarat pèssè. Arè melkot di dalam. Kerduwâ. Alè anu para campur. Wuh, bânnè la. Nah, nah, nah. Coba mon nya' pèssè tarèng mèsem malolo. Padâ bân ngènè arèsan, no. Wah, mèsem kita ada orèng. Arèsanna sè ngènè, wah, 30 juta, mèsem kita orèng. Mon ta' kecceng iyâ makè kopina, ro. Ghenna bân arsa-ara. Kopi luwak. Hi, rèya biyasana. Sè nomer duwâ', rèng binè' nèka ta' sabbhâr bilâ urusan tamburuwân. Wuh, bânnè la. Ètètè maghi HP. Enjâ'. Dri, adhu. Oh, molèya jâ. Bânnè molèya jâ, amaèn marè dâteng polè jâ bâktona. Asik. Majong, ah, kancana. Kassa, mon noro' agghengnga. Wah, agghengnga la kala. Lebur, dâ, yâ, ngaèngan lambâ', dâ, yâ, Pak, yâ. Kok terro ngajhi polè, sana, dâ. Nyaman mon nga' nèng langghâr, ghuru, Pak, ghi. Tapè in-maènna na'-kana' lambâ' nèng ta' enga' mangkèn. Wah, mon lambâ' nèng in-maènna bur-lebur, dâ, ghi. Lèker. Bâjâng. Hah? Pendhengan, wah. Mon ta' andi' pèssè, tana èkemmè ghâbây jân-jâjânan. Enga', enga', bân. Ih, jhâ' engko' lakona jâ lambâ'. Mon binè'an, rowa, apa rowa? Bekel lo, yâ. Iyâ. Wal-juwalan majâr ngangghuy daun. Sah. Nyoso' ngangghuy daun. Nyoso' ngangghuy daun. Duh, lebur. Lebur mon lambâ'. Senneng kok namanya. Lebur, yâ padâ kok èsagghâr bânnè orèng deh kok. Kira kan sunggokong apa kok? Jadi mon lambâ' dâ' iyâ, main karet, mon binè'an, iyâ. Sè jhubâ' rè'en mainan lambâ' apa? Cong-koncong konce. Ya, Bas. Enga', enga', Bas. Cong, dâremma la. Cong-koncong konce, koncena lo-olowan. Enga', enga', enga'. Dâremma. Lo, ta' enga' bân jâ. Ayo, cong-koncong konce, koncena lo-olowan. Èdingngaghi, èdingngaghi, èdingngaghi. Kalimat terakhir, narasi terakhir, èdingngaghi. Ya, èdingngaghi, ya. Koncena lo-olowan. Terakhir, bâ, bâdâ oca' dâ' iyâ. Jung mekkaran, jung bâbâ'ân. Apa ro ta' iyâ? Sala ècorok, yâ, tas paghi' bâdâ oca'na, jung mekkaran, jung bâbâ'ân. Bocin haram, bocin. Arowa sè jhubâ' mon lambâ' ghun. Mon satèya in-maènna na'-kana' lèker la tadâ'. Apa bâng abâ kakobân? Macora kèng pegghel kakobân. Dhâddhi, mon la, mon mangkèn nèka, mon mangkèn panèka para rabu, in-maènna na'-kana' HP pon la. Jhâ' HP nèka soro nyarè apa bhâi endâ'. Soro nyarè Qur'an, pèlak. Soro nyarè hadis, pènter. Yâ soro nyarè rowa, tao. Soro maèn game, sarè ta' ambu sakalè. Oh, game. Bâdâ sè ta' monyè, game cacèng. Jhâ' dâri Koros sampè' dâlâ Lempo. San Lempo. Adâ' makè èolok bân embu'en. "Cong!" Ta' nyaot, yâ. "Cong!" Ta' nyaot. Capo' cacèng. Padâ bu ana'na sampèyan maèn ngaghi nèka kèya. Itu nyaman akit zaman now. Na'-kana' kènè' zaman sekarang, zaman gadget. Hei, gara-gara HP mangkèn, ya Allah, sè jhâu dhâddhi semma', sè semma' dhâddhi jhâu. Sè semma' dhâddhi jhâu, sè jhâu dhâddhi. Nèka ghellâ' kaulâ pon telponan, kaulâ ghellâ' ngèssèn nèng, dimma la kaloppaè. Sèbânin. Sèbânin kecamatan, di sakobâna perbatasan Bondowoso. Ngèssè ghellâ' ètelpon bân sè kantor. "Dâpa' ka'dimma pon, Kèyaè?" "È ka'dinto acara kol sekian." "Èngghi." "Tèngghâl, Kèyaè, yâ mbâ nèng Yosowilangun." "Èngghi." Ko' san la dâpa' ka Yosowilangun, tadâ'. "Tèngghâl terros, Kèyaè, terros ka bârâ', ka Kunir." Ma' jân ngabârâ' rè, can. La ka sè hèlap ongghu dinna'. Sè jhâu dhâddhi, kèng sè semma' dhâddhi jhâu. Ayo, mon ta' parcajâ. Sampèyan, lakèna, bâdâ tamoy tello', sampèyan bâdâ è dâpor. Kopi tello'. Katon binèna bâdâ è Malaysia, ro. Padahal bâdâ è dâpor. Dhu jhâ' rèng dinna', rè binèna nèng dinna', lakèna nèng dinna'. Aghâjâ' lèbât WA, ma' dhâddhi. Aghellâ' rè. Ghilâ kabbhi satèya rè. Ècapo' ghârighi', jâ. Bhender. Gara-gara HP sè tadâ' èpadâ-bâdâ, sè bâdâ èpatadâ'. Bhender. Cermet aku. Terakhir, Bapak Mulia. Bentar, ada berapa? Jhâ' engko' sè apidato. Ya, arapa ya, rèng mano-mano ngako, Bang? Kok bânnè majâdhi? Na' gir-gigir kan, bânnè binè dinna' lètèr-malètèr, jhâ' kok bânnè lakèna. Mano-mano gir-magigir kan, kok dhu dâmma bân, Bu. Neng-neng ra. Èdingngaghi. Terakhir la terakhir. Apa can pemain penonton jhâ' ro-noro jhâ'. Mon ta' tarèma mara main dhibi' ka attas. Korang sajhâm. Korang 2 jhâm. Orèng èpalpo bân. Sè ghu ta' berrâ' è attas kara. Iyâ, mon narèma ro. È bâbâ ghun dâteng èdhâr. Aghun ghighirâ, ghun dâ' iyâ. Lanjut. "Wa minha annahu yahsulu lahu alaihi husnul khatimah wa yu'tiyahu Allahu lahu at-taufiq." Min nutqi syahadah. Duh, ya Allah. Ya, ma' dâ' iyâ. Aduh, la ngènom. Jhâ' jhâ' rokong ngènom, Cong. Marè pas ghuna kemmè jârèya. Ora, ora, Bu. Èdingngaghi. Orèng maca'an Rotib Haddad èkarejhekkèyaghin husnul, bân ghu'-lagghu' mon matè èpaghâmpang bân Allah maos syahadatain. Amin. Terro. Terro. Ya Allah, biha. Ya Allah, biha. Ya Allah, bihusnil khatimah. Ya Allah, biha. Ya Allah, biha. Ya Allah. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha. Ojhân, ghi. Wah, ma' pas langsung ojhân, Bu Nambu. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Ya Allah. Amin, amin. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah. Ya Allah, bi hus- Mangkana neng Ratib Haddad salaèn èbâca tello kalè, namong bâdâ bâcaan èbâca pèttong kalè. Ponapa? Ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam. Nèka èbâca pèttong kalè. Astaghfirullah Rabbal Baraya, èbâca pa' kalè. Dhâddhi mangkana ka'dinto, jhâ' pon atèna Ratib Haddad ka'dinto bâdâ neng Ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam. Matè iman, matè Islam, bilâ la ka'dinto, insyaallah bhâkal maso' sowarghâ. Demikian yang bisa saya sampaikan. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah, salatan tusallimuna biha wa tusallimu ahlana wa auladana wa aqriba'ana wa ahbabana wa muallimina wa muta'allimina wa asdiqa'ana wa jiranana wa tusallimu buyutana wa masajidana wa ma'ahidana wa madarisana wa makatibana wa jami'a mahallatina wa amwalana min syarri zalzalatil ardi wa harakatiha wa min syarril amtar war riyah was sawa'iqi wa ghairiha wa min syarri sayyarati wat ta'irat wal bawakhiri wa jami'il markubat wa anwa'iha wa min syarril waba wal afat wal ahad wa asbahiha wa min syarril jinni wal insi wal wuhush wat taghut was syayatini wa makaidiha wa minat taraddi wal hadmi wal haraqi wal gharaqi wa jami'il masaibi wa mukhtalifatiha wa min kulli bala'in fid dini wad dunya wal akhirah bijahil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Wa salamun alal mursalin. Wa salamun alal mursalin. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.